Teuteu ke kick off mai e timi ʻa Nuʻusila, Brian Paea. Tolopu mai, ʻalu atu ʻi he tafaʻaki fakahahake ʻo e malaʻe, tō pē ʻo teka atu, mita 10 maʻu ia ʻe he sōtia ʻo vaʻingaʻi mai pulu he taimi ni. Tekelele mai e molo, tuku hifo ki lalo, loto 10 pē ko ia ʻa e sōtia tafaʻaki fakahahake. Hafe ai e sōtia he taimi ni, tuku mai he taimi ni ki heʻene fōueti kia Vivili. Ruaki ai, feinga mai e timi ʻa Nuʻusila, nau kaihaʻasi e pulu he taimi ni, laku mai ʻa Nuʻusila he taimi ni. Haʻu mei ai ki he tautuʻa, ʻalu mei ai ki he senitā, senitā ʻena Nuʻusila, takai hake, ʻalu atu tafaʻaki fakahihifo, maʻu ia he tifeni ʻo tuku hifo ki lalo, nounou he laini tataʻo. Feinga atu ʻa Nuʻusila ke fakatātā mai pulu, kuo ʻosi seti mai tautuʻa he taimi ni. Maʻu pē he fika 8, afe atu ki loto, tali ʻo tō ki lalo, kei nounou pē. Tuku mai pulu he taimi ni ki he fika 6 pē ko ia ʻa Nuʻusila. Feinga atu pē he veʻe ruaki, kei malu pē tifeni ʻa e sōtia, ʻoku ofi ʻaupito e ʻeteki ko ia ʻa e sōtia. Toʻo atu ia he fika 5, pea mo e kapiteni ʻe Manase. Tekelele atu ia tō ki lalo, tau taha atu pē ke ofi ki he veʻe kolo fakahihifo. Kei maʻu pē Nuʻusila e pulu. Toʻo atu ia he tau nau mata tolu ʻo ofi atu. Kei nounou pē. Nau foki mai taimi ni he tafaʻaki fakahihifo. Haʻu mei ai ki he fesi. Tolongi mai ʻikai ke maʻu lelei ia kapakau fuʻu tātā. Ka ʻoku ʻi ai e senitā ke ne toe toʻo mai pē pulu. Takai atu ai pē ʻi he tuli ki fuka. Vilo hake ai pē ʻo tataʻo. Fuofua tataʻo ia ʻi he tafa malaʻe ʻo e ʻaho ni, fakahoko ia ʻe Mila Tarafiti, senitā ia ʻa Nuʻusila ki he ʻaho ni. Tahi ia ʻe Paea, afe atu e pulu ʻo hū. Haka fakaʻofoʻofa ia. Tolopu mai taimi ni, hapoʻi mai pē ia Nuʻusila, nau laku mai eni ki heʻenau mata tolu ko ia ko Kaitapu. Afe mai Kaitapu ki loto. Tali ia tuku hifo ki lalo, ofi mai pē ki he 10. Laku atu, ʻikai ke maʻu lelei ia ʻe he huka, ʻe Tangulu, ka ʻoku mole he taimi ni ki he sōtia. Sōtia eni mo e pulu, feinga atu e timi ʻa Nuʻusila. Kei laku mai pē sōtia he taimi ni. Haʻu mei ai ki heʻenau mata tolu kia Mohetau, ka ʻoku ifi e fakamaau. Nau foki mai ki he knock on. ʻA ia te nau sikalamu ai kae pulu ia ʻa e sōtia. Tuʻa pē eni pē mei he 10 ʻa Nuʻusila. ʻAsi mai pulu ʻi mui, toʻo mai ʻa Vivili. Laku mai ki heʻene fesi kia Tuʻakitau. Haʻu mei ai ki he sekeni kia Kaitapu. Tuku hifo ki lalo, nau ruaki ai. Toʻo mai pē ia he fesi, nau toe ʻomi ki tuʻa ki heʻene kapakau ko ia ko ʻUnufe. Afe atu ki loto, ʻoku ifi fakamaau. Tautea e hafe ko ia ʻa Nuʻusila ko e offside. Tepi fakavave pē huka ʻa e sōtia ʻe ʻUlupano. Afe atu ki loto ki he tifeni, tali ʻo tō ki lalo. ʻOku ifi fakamaau. Ifi fakamaau, tautea e sōtia ko e puke e pulu he ruaki. Tepi fakavave pē ʻa Nuʻusila taimi ni, laku atu ki heʻenau mata tolu ko ia ko Kaitapu. Nau ruaki ai. Ofi atu pē ki he 10, tuku atu ki he fesi he taimi ni, ʻalu mei ai kia Paea, tolo atu ki tuʻa ki heʻenau leʻo kolo, fakatokolahi hake, ʻalu mei ai ki he kapakau ko ia ko Miriam Pangai. Tali ʻo tō ki lalo ʻi tuʻa pē 10 ʻa e sōtia, ka ʻoku toʻo fakavavevave hake pē ia ʻe he fesi ʻe Paea, takai hake he tapaʻi laini fakahahake. Ne aʻu pē ki he laini tataʻo, ko ʻene toe foaki mai pē ki heʻene sekeni nai. ʻO aʻu atu pē ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. 1-2. ʻAkahi ia ʻe Paea ʻo hū. Tolopu mai Vivili taimi ni, tali atu mei ai ʻa e fika 8 ko ia ʻa Nuʻusila ko Mafi, Fīnau Mafi, takai mai. Tali ia tō ki lalo, ofi mai ki he laini ʻauti fakahihifo, ka ʻoku tautea e fakamaau. Tautea e fakamaau ia ʻa e sōtia ko Tali Māʻolunga. Tepi pē ia laku mai ki he mata tolu ko ia ko Kaitapu. Nounou ia atu ʻe Kaitapu ʻene hua fika 4 ko ia ko Pōʻese. Kei lele pē ʻa Pōʻese. Hua fika 4 eni ko ia ʻa Nuʻusila, kei lele pē. ʻOku tali ia tuku hifo ki lalo ʻi he loto 22 pē ko ia ʻa e sōtia. Toʻo mai pē ia ʻe hafe. Fakasio ʻene sapoti, ʻalu mei ai ki heʻene hua mo ʻene kapiteni ko Manase. Kei feinga timi sōtia ke tuku hifo ia. Nau aʻu ai pē ki he laini ʻauti. ʻOku tautea ia e fakamaau ʻa e fika 7 ko ia ʻa e sōtia. Tautea e fakamaau e fika 7 ko ia sōtia ko e Kola. Hafe ko ia Nuʻusila, Sina Tuʻitupou, tepiʻi pē ia, ʻalu mei ai kia Paea ki heʻene sekeni. Laku mai he taimi ni ki heʻenau matatolu ʻo saisai ʻi heʻenau matatolu, afe atu ki loto, tekelele atu ai pē ki he laini tataʻo, nounou, lalo kolo eni he taimi ni. Kei maʻu pē Nuʻusila e pulu. Hafe eni ʻa Nuʻusila, fakasio atu e pulu, ka toʻo atu pē taha e kau fōueti ʻo toe ʻohofi atu. Kei nounou pē. ʻAse mai e pulu he taimi ni, toʻo mai e hafe, ʻalu mei ai ki he fesi. Kia Paea, tolo mai mei ai ki he leʻo kolo, afe mai pē ki loto. Feinga ke foki mai ki loto ki he veʻe kolo, tataʻo ai pē. Toe aʻu ai pē ʻa Nuʻusila ki he laini tataʻo. Fakamālō ai pē foki e Vaʻa Sipoti ʻa e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, mālō e poupou. Pehē foki ki he Talita Project, lava ai ke fakamafola hangatonu atu ngaahi vaʻinga mālie ʻo e ʻaho ni. 2-1 Nuʻusila, kei noa pē ʻa Sōtia, tolopu mai Sōtia he taimi ni. Hapoʻi mai pē ia he timi ʻa Nuʻusila, tuku mai he taimi ni, ʻikai ke maʻu ia he taha ka teka mai pulu ki he tafaʻaki ʻa Sōtia, pea fakamaau naʻe fōueti e paasi ko ia. Seti e sikalamu, ʻoku ʻikai ke konitesi e sikalamu ko eni, ʻo toʻo mai pē vivili takai hake ʻi he tafaʻaki ʻo e sikalamu, feinga ke fute pē ʻo toe ʻalu atu. Taliʻi pē ia tuku hifo ki lalo, ofi atu eni ki he 22 pē ko ia ʻa Nuʻusila, kei maʻu pē Sōtia e pulu. Toʻo mai e hafe, nau foki mai palaini. ʻAlu atu mei ai ki he 22, kia ʻAnisi. Tuku hifo ki lalo, toe piki atu pē ia he huka, toe ʻohofi atu. Aʻu atu ki ai e toenga e kau fōueti ʻa e Sōtia. Hafe eni, ʻalu mei ai ki heʻenau 22 ko ia ko Huihahau. Kei lele pē ʻa Huihahau he taimi ni, nau tuku hifo ia, loto 22 pē ko eni ʻa Nuʻusila. Aʻu atu ki ai e hafe, lako mai ki he fika 7. Ko Vaitohi eni, nau taha mai ki loto. Kei maʻu pē Sōtia e pulu. Fakafoki mai pē ki he palaini he taimi ni, nau vaʻinga vāvāofi holo pē ʻa Sōtia. Kiʻi ʻalu atu māʻolunga ʻa e 22 ko ia ko Huihahau, tuku hifo ai pē ki lalo. Nau toe haʻu pē palaini ko ia ʻa e fesi. Tami pē ʻa e fesi, ʻo ne ʻohofi atu, tolongi atu, ʻikai ke maʻu lelei ia ha taha. Ka ifi e fakamaau. Ifi e fakamaau, offside e timi ko ia ʻa Sōtia. ʻAkahi mai ia, ʻikai ke ʻauti ka tō ia ʻi loto, teka mai. Takai mai ki ai e huka ko ia ʻa Sōtia. Hapoʻi mai pē ia e huka ʻa ʻUlupano. Afe mai ʻUlupano he taimi ni. Fakafoki atu ki heʻene kapakau, toe fakafoki mai ki loto ka kuo ʻosi. Pehē e fakamaau, ʻa ia naʻe knock on ʻa e Sōtia. Pea toe feinga atu pē taha e kau vaʻinga ke ne toʻo ka naʻe ʻi muʻa ia he pulu. Offside. Tepi fakavave pē Sōtia, tukuʻi atu ia e kaitapu ki muʻa ʻo nau ofi atu ki he 22. Hafe eni, Tuʻitupou, tolo mai he taimi ni ki heʻenau fika 6, ʻalu mei ai ki he fika 8. Nau lako atu he taimi ni, fehokotaki pea mo e tautoʻa, haʻu mei ai ki he sekeni, afe atu e sekeni ki loto. Kei lele pē sekeni ʻa Nuʻusila, fakasio mai ʻene sapoti. Mono mai mei ai ki heʻene kapakau, afe mai ki loto, ʻo tataʻo. Kātaki, ko e leʻo kolo pē eni ʻa Nuʻusila, tataʻo hono ua eni ʻoku ne fakahoko. Ko Crystal Taufuʻi. Toe aʻu pē ʻa Nuʻusila ki he laini tataʻo. Hangē pē ko ʻenau talanoa ki ai ʻanenai, ko ʻene maʻu pē ko ē ʻe Sōtia e pulu, nau vēkeveke ʻaupito ke nau lele mo e pulu. Toe aʻu ʻa e timi ʻa Nuʻusila ki he laini tataʻo. ʻAkahi ia ʻe he sekeni ʻo hū ki he kei noa pē ʻa e Sōtia. Vivili ke fakahoko e tolopu kikofu. Tolopu mai Vivili. Tō pē pulu ʻo mafua hake. Toʻo mai pē ia ʻe he kau fōueti ko ia ʻa Nuʻusila. Afe mai he taimi ni. Feinga atu e timi Sōtia ke tuku hifo ki lalo. Nau laki ai veʻe 10 pē ko ia ʻa Nuʻusila. ʻAlu mei ai ki he 22. Taliʻi ia ka kuo ne toe keto atu pē ʻa Alofamate ʻi he 10 ko ia ʻa Nuʻusila pē. Nau tuku atu he taimi ni ki he tautuʻa ke fesi kia Paea. Tolo atu he taimi ni kia Tova ko e sekeni ia. ʻAlu mei ai ki he leʻo kolo fatolahi atu. Mei ai ki he kapakau. Pangai. Kei lele pē ʻa Pangai. Kapakau ena Nuʻusila ko Pangai. Takai mai ai pē ʻi he laini. Tuku hifo ai pē ʻo tataʻo. Toe aʻu pē ʻa Nuʻusila ki he laini tataʻo, kapakau ko ia ko Meliame Pangai. ʻI he tokolahi e kapakau kōmiti mai ko ia ki he tēkolo. ʻAkahi pē ia, ʻikai ke ola lelei e ʻaka ko ia. Mei he malaʻe Halano, ʻoatu ʻa e fakamafola ʻo e ʻaho ni ʻi tuʻunga angalelei ʻa e Vaʻa Sipoti ʻa e MIA, pehē foki ki he Talita Project. Tuʻu ko ia kai, 3-3 ʻa Nuʻusila ki he 0 ʻa e Sōtia. Tolopu atu, maʻu mai pē ia fika 6 ʻa Nuʻusila, nau leleʻi mai he taimi ni ko Faith Nonutunu, laku atu he taimi ni ki tuʻa. Mate mai vaʻinga fakalaka 10 pē ko ia ʻa e sōtia, toʻo atu pē he mata tolu ko Lila Hifo, takai atu he palaini. Kei maʻu pē Nuʻusila e pulu. Mei he tapaʻi laini fakahahake, foki mai he taimi ni ki heʻenau fika valu, kia Fīnau Mafi. Mafi taimi ni haʻu mei ai ki heʻene fika fitu, kia Lesieli Tuʻangalu, Tuʻangalu, tuku mai he taimi ni, vave ʻoku tau hoa mai ki ai e tifeni ʻa e sōtia, nau kiʻi holomui mai ai ki he tuʻa 10 pē. Haʻu he taimi ni pulu kia Kaitapu, mei ai kia Tova, Tova he taimi ni ki heʻene senitā, Mila. Laku mai he taimi ni takai mai pē ʻa Mila Tarafiti ki he tuliki fuka ʻo ne tataʻo. Tolopu mavivili, haʻu māʻolunga, tali atu mei ai ʻa e fika fitu ko ia ʻa Nuʻusila ko Lesieli Tuʻangalu. Tuʻangalu, afe mai ki loto, tali ia, tuku hifo pē ki lalo ʻi he veʻe 10 pē ko ia ʻa Nuʻusila, nau seti ai he laki, hafe ni tuku mai he taimi ni ki heʻene kau fōueti. Afe mai ki loto ʻa e fika ono ne mono mai ki heʻene hua, tuku hifo pē ki lalo, ifi fakamaau pē naʻe knock on ai. Pulu ia ʻa e hafe ko ia ʻa e sōtia ko Haʻungatau. Lia atu ʻe Haʻungatau, toʻo mai pē ia e vivili ʻo ne ʻakahi māʻolunga mai ka kuo toʻo mai ʻe Benji Tova. Laku mai mei ai kia Tarafiti ki he senitā Nuʻusila. Takai mai tafaʻaki fakahifo. Foki atu ki loto. Mono atu mei ai ki heʻene taha ʻene kau fōueti. Lī mai, ka kuo ifi fakamaau. Knock on, ifi pē fakamaau ko ʻene kakato ia ʻa e konga ʻuluaki. Falaite, tau toe ʻi heni pē. ʻA ʻene fai pē talanoa mo e kōmiti, pehē ko e ʻuhi ko e ngaahi fakalelei ʻoku fakahoko ki he Paʻake Teufaiva, pea te tau toe ʻi heni pē ʻi he fainolo ʻi he ʻaho Falaite. Konga fakaʻosi ʻo e tafu malaʻe ʻaho ni, 3-8 ʻa e timi Nuʻusila ki he 0 ʻa e sōtia. Fusipala vivili ke fakahoko ʻa e tolopu kikofu. Haʻu māʻolunga e pulu, tali atu mei ai e fika fitu ʻa Nuʻusila ko Tuʻangalu. Langaʻi mai Tuʻangalu he taimi ni, nau tuku hifo ki lalo. Ofi mai ki he 10 pē ko ia ʻa Nuʻusila. Hafe ni, Tuitupou, tuku mai ki heʻene hua, nau ʻohofi tokolahi ia puke ʻi ʻolunga, tuku hifo ai pē ia ʻi he 10 pē ko ia ʻa Nuʻusila. Taha mai pē ki he tafaʻaki fakahifo, laku mai ʻa Nuʻusila, haʻu mei ai kia Tova. Tova ki heʻene kapakau, haʻu mei ai. Foki atu ki loto, ʻa e fika 21, kiate au ko Valu Mafi eni, nau mate mai ai e tapaʻi laini fakahifo. Tuku atu ki loto he taimi ni, ki he fesi, tolongi atu, ʻikai ke maʻu lelei ia e hua ka kuo hapoʻi mai ia ʻe Lila Hifo ko e mata tolu fika tolu ia ʻa Nuʻusila. Nau laki mai, hafe ni Tuitupou, ʻalu mei ai ki heʻene mata tolu ko ia ko Kaitapu, hao mai Kaitapu, kei lele pē ʻa Kaitapu he taimi ni. Foki mai ki loto, fakasio mai ʻene sapoti, nau tuku hifo ai pē ki lalo, mita 10 ki he laini tataʻo. Toʻo mai pē ia ʻa Nuʻusila he taimi ni, ʻalu mei ai ki heʻenau fika valu, mei ai ki he fesi. Aʻu atu ai pē ki he laini tataʻo. Brian Paea ʻo tataʻo. 4-3 ʻa Nuʻusila, kei 0 pē ʻa e sōtia. Tolopu mai he taimi ni. Takai mai ki ai ʻa e huka ko ia ʻa Nuʻusila, Ruby Tangulu, ʻikai ke ne maʻu lelei ka knock on. Haʻungatau, hafe ʻa e sōtia. Seti sikalamu he taimi ni, toʻo mai pē vivili, takai mai tafaʻaki fakahifo. Kei lele pē vivili, tuku hifo ki lalo, aʻu ki ai e toenga ko ia e kau fōueti. Fakatatā mai e pulu. Haʻungatau. Tuku atu ki loto ki heʻene hua ko ia ko Huʻihahau. Feinga ke nau toe offload ka pehē fakamaau knock on ia. Ko e kiʻi faʻahi konitesi ai. Kae kehe, laku atu he taimi ni ki he fesi, ʻalu atu mei ai kia Tova ki he sekeni. Naʻe tāpolo ai pea mo e kolo, toe fakafoki mai pē kia Tova. Toe toko taha ki tuʻa, tami pē ʻa Tova. Hao atu. ʻOku ʻi ai e poupou mei loto mei heʻene leʻo kolo. Tuku atu pē ki ai. ʻO ne takai mai ki he loto kolo ʻo tataʻo. Benji Tova ke ne fakahoko ʻa e ʻaka ki he kolo, ko ia pē naʻa ne fakahoko ʻa e lele mālie ko eni ʻo toki foaki ʻa tataʻo. Ka hia hū, ʻalu hake ʻa e taukai ʻo 50. 50 ʻa e timi ʻa Nuʻusila, kei 0 pē ʻa e sōtia. Tui lahi pē toʻo he timi sōtia ngaahi meʻa lelei, pea mei he ngaahi vaʻinga naʻa nau fakahoko. Tokoni ia ki he ngaahi teuteu naʻa nau fakahoko. Koeʻuhi ko e ʻamanaki folau atu ki he ngaahi feʻauhi ʻa e tuʻapuleʻanga. Nau teuteu atu ke nau folau ki ai. Tuʻu ko ia ʻa e kai 5-0 Nuʻusila, kei noa pē ʻa e sōtia, tolopu mavivili, ʻalu ʻo tafaʻaki fakahake malaʻe. Hapoʻi mai pē ia ʻe Nuʻusila, haʻu mei ai ki heʻenau fika ono kia Faith Nonutunu. Tuku hifo ki lalo ʻi he 10. Nau toe ʻalu pē he palaini he taimi ni mei ai ki he fesi. Tolo fakalaka atu ki tuʻa, ʻosi tali mai mei ai ʻa e taha e kau talifaki. Foki mai ki loto, nau mate mai ki loto 10 pē ko ia Nuʻusila, ka ko e tafaʻaki fakahake. Foki mai vaʻinga he taimi ni kia Kaitapu. Nounou mai Kaitapu ni fika, ne kau lūsi, ka ko e fika ono ko ia ko Faith Nonutunu. Ruaki ai, haʻu mei he hafe ki he ua. Tuku hifo ki lalo kei maʻu pē he timi ʻa Nuʻusila. Tuku mai he taimi ni ki he tafaʻaki fakahifo, haʻu mei ai kia Tova. Tova ki heʻene kapakau. Foki mai ki loto, feinga ke ne offload mai ka teka pulu ʻo ʻalu ki muʻa. ʻIkai ke maʻu lelei ia. Pea fakamaau naʻe knock on. Naʻe knock on mei he timi ko ia ʻa Nuʻusila. Ia te pulu, toʻo mai pē ia ʻe he hafe, nau haʻu pē he palaini. Foki atu ki loto e sekeni. Tuku hifo ki lalo. Kei maʻu pē he timi ʻa e sōtia e pulu, nau laku atu. Huka eni ko e sōtia ko ʻUlupano. Tuku hifo ki lalo. Kei maʻu pē he sōtia e pulu. ʻAlu atu mei ai kia Vivili. Foki mai Vivili ki he veʻe ʻuluaki pē, feinga atu e timi ʻa Nuʻusila ke nau puke ʻi ʻolunga. Teke lele atu ia he sōtia. Teke atu sōtia he taimi ni, fakalaka atu ia ʻi he halfway, tuku hifo ai pē ki lalo he loto 10 ko ia ʻa Nuʻusila. Kei maʻu pē he sōtia e pulu, ke fakasio atu he hafe e pulu he taimi ni ʻa tautea e foaki. Uifi fakamaau ʻa tautea ia Nuʻusila. ʻIkai ke fakatātā e pulu. Fakafaingataʻaʻia e pulu he ʻuluaki. Tepiʻi pē ia he timi ko ia ʻa Tonga, ko Moʻungaafi. ʻAlu atu. Tali ia tō ki lalo, 10 ko ia ʻa Nuʻusila. Mole pulu he taimi ni, laku atu ai pē ʻa Nuʻusila he tafaʻaki fakahake. ʻAlu atu mei ai ki he taha ʻenau kau talifaki. Toe mai tuʻa e leʻokolo. Leʻokolo eni ʻa Nuʻusila. Takai atu pē he tapaʻi laine. Vilo mai pē he laine tataʻo, foki mai ki loto ʻo tataʻo. ʻAlu hake ʻa e kai ʻa Nuʻusila ʻo 5-5 ki he kei noa pē ʻa e sōtia. Kamata ke tuku atu ʻe Nuʻusila ʻenau kau talifaki ki loto. Nau lava pukepuke vaʻinga. Nau toe aʻu ai ki he laine tataʻo. 5-5 ʻa Nuʻusila ki he kei noa pē ʻa e sōtia. Benji Tova, ko e sekeni ʻa Nuʻusila ke ne fakahoko ʻa e ʻaka ki he kolo. Manga mai taimi ni ʻo ʻakahi. Haʻu māʻolunga ia hū. Tolopu atu ʻa Vivili he taimi ni. Tali mai mei ai e fesi ʻa Nuʻusila. Laku atu he taimi ni, ʻoatu mei ai ki heʻene fika ono kia Faith Nonutunu. Nau aʻu mai, nau ofi mai ki he 10. Tuku atu ki mui ki he fesi pē ko ia ʻa Nuʻusila ʻo ne ʻakahi mai. Toe pulu mafua hake, ʻikai ke maʻu lelei ia, ʻio maʻu pē ia ʻe he leʻokolo ʻa e sōtia ka pehē fakamaau naʻe ʻuluaki knock on. Toʻo mai ia e tuʻutuʻu, ʻalu atu mei ai ki heʻenau fesi kia Brian Paea, laku atu he taimi ni. Foki mai e leʻokolo ki loto, kei lele pē leʻokolo ʻa Nuʻusila, kei saiti mai pē leʻokolo ʻa Nuʻusila, feinga ke ne tukuange. Ka kuo mole pulu ia, ʻalu ʻo knock on, pehē fakamaau te nau foki mai ki he sikalamu. Pulu ia haʻunga tau, hafe ai ʻa e sōtia. Lī atu he taimi ni, toʻo mai Vivili, takai mai he palaini, ofi mai he kau lūsi ʻa e timi ʻa Nuʻusila, nau ʻave pē ki tuʻa ʻalu ʻauti. Ke pulu ia fika ono ko ia ʻa Nuʻusila. Ka ʻoku ne huka ko Faith Nonutunu. Tolonga mai he taimi ni, maʻu pē ia ʻe Nuʻusila, tuku hifo, nau langaʻi mai ʻa e molo he taimi ni. Holo e molo. ʻI ai e tautea e foaki, holoki e molo he timi sōtia. Laku mai taimi ni ki he fesi ko ia ʻa Nuʻusila. Tuku mai mei ai ki heʻene senitā, tolongi fakalaka mai ki tuʻa ki he kapakau talifaki, foki atu ki loto. Kei lele pē ʻa kapakau. Tuku hifo ki lalo. Kei pulu pē ʻa Nuʻusila he taimi ni. Toʻo mai pē ia e pangai, tami, huʻi atu e pangai ʻo tataʻo. Tataʻo hono ua ia e kapakau fakatahataha ʻa Nuʻusila. Miriame Pangai. Pea pehē foki ki he Talita Project. Vivili, tolopu mai he taimi ni. ʻAlu atu māʻulalo pē ʻo tō mafua hake, toʻo mai pē ia ʻe he fika 12, 19 ko ia ʻa Nuʻusila, tuku hifo ki lalo, loto 10 pē ko ia ʻa Nuʻusila. Laka mai he taimi ni ke nau fesi, ʻakahi māʻolunga mai he fesi ko ia ʻa Nuʻusila, Brian Paea, tō e pulu mafua hake takai mai ki ai, toe aʻu mai pē ʻa Paea ʻo toe maʻu pē pulu. Fakasio atu ʻene kau fōuati mono atu ki he huhua ko ia ko Poese. Tuku hifo ai ki lalo. Feinga ke fakatātā mai pulu. Toʻo mai pē ʻe Nuʻusila he taimi ni nau laku mai. Haʻu mei ai kia Lila Hifo. Ko e matatolu tuku hifo ai ki lalo. Hafe ni toʻo mai, takai mai Tuʻitupou. Ki he senitā ko ia ko Tarafiti. Foki atu ki loto tuku hifo ki lalo. Feinga ke tukuange mai. Ko e ke afe ngamali. ʻAsi mai pulu he laki he taimi ni. Tuʻitupou. Laku mai ki tuʻa ki heʻene fika valu. Afe atu fika valu ki loto. Kei lele pē fika valu Nuʻusila. ʻAlu atu ai pē. Taliʻi atu hifo ki lalo ka ne ʻosi foaki atu ʻe ia ki heʻene matatolu kia Lila Hifo ʻo tataʻo. 6-8, 6-8 e timi ʻa e Nuʻusila, kei noa pē ʻa e Sōtia. Te fakahoko pē hifo ʻa e tolopu. Tolopu ia ʻikai ke hū. Tolopu mai ʻa Fusipala Vivili. Tali mai pē ʻa Hifo he taimi ni, Hifo. Langaʻi mai pē ka ne toe afe atu ki loto. Kei lele pē ʻa Hifo he taimi ni. Nau maʻu ia tuku hifo ki lalo ʻi he loto 10. Tuʻitupou. Tuku atu ki heʻene kau fōuati ke nau matatolu talifaki. Kei lele pē matatolu ko eni. ʻAlu hifo ki lalo ʻi he 10 ko ia ʻa e Sōtia. Piki pē he taimi ni ʻa Poese, huhua ko ia ʻa Nuʻusila. Taliʻi ia ka ne toe laku mai pē he taimi ni kia Paea. Paea ki heʻene fika ono, feinga ke ne laku atu ki tuʻa ka teka pē pulu. ʻIkai ke ʻauti. Fakafoki mai pē ki loto ʻe heʻenau leʻokolo. Nau toe viseti ai he laki. Mita 10 eni ko ia ʻa e Sōtia. Piki atu pē he taimi ni kau fōuati. Tapaʻi laine fakahake eni. Nau toe kiʻi taha atu ai ki tuʻa pē mei he 10. Tuʻitupou. Tolongi mai he taimi ni ki heʻene huhua talifaki. Hangatonu atu ki he tifeni ʻo nau tuku hifo ai ki lalo. Laki. Tuʻitupou. Haʻu mei ai kia Paea. ʻAkahi mai Paea. Kei tafaʻaki fakahifo ʻoku ʻi ai ʻa Pangai. ʻIkai ke ne maʻu lelei ka teka pulu ʻalu ʻauti. ʻAlu ki tuʻa. Ki hono tuʻa. Pē fakamaau naʻe nokoni e foʻi hapo ko ia. Pulu Sōtia, sikalamu ko eni, laine mita 22. Nau tafaʻaki pē. Mita 20 mei laine ʻauti fakahifo, lia atu e pulu taimi ni. Toʻo mai pē ia Vivili takai mai he tafaʻaki fakahake. Feinga atu kau lūsi ke nau ʻohofi ia ka kuo homo e pulu ʻalu nokoni. Toʻo mai pē ia ʻe he senitā talifaki ko ia ʻa Nuʻusila. ʻAlu ai pē ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Toe aʻu pē ʻa Nuʻusila ki he laine tataʻo. ʻAlu hake ʻa Kai ʻo 7-3. Tau taimi ʻoku fakaʻilonga mai mei tuʻa ko eni. ʻAkahi mai ia ʻikai ke hū. Tuʻu maʻu ai pē Kai. Kakato ai pē ia ʻetau taimi. Ikunaʻi ia he timi ʻa Nuʻusila, e timi ko ia ʻa e kau tau ʻEne ʻAfio, ʻaki ʻa Kai, ko e 7-3. 7-3 e timi ko ia ʻa Nuʻusila ki he noa ʻa e Sōtia. Kakato ia ʻetau tafu malaʻe. Lēsisita ia he timi ʻa Nuʻusila ʻenau fuofua ikuna ʻi he feʻauhi ʻo e taʻu ni ʻaki ʻa Kai. Ko e 7-3 ki he noa e timi ʻa e Sōtia.